phaijak o tini ni horo sanja jora o. Norok kisa phaibai di ani live o. Norok bai kisa kok salai anw. Kha khaio norok maya rok chai tongkha na ba mobile rok nai tongkha na. Tongmung no ani live o norok bai kok salai mankha khe chao, ar norok bai kok salai hinwi phaima ba salai thanglai anw phaidi. Kisa entertainment rok khlai anw, kok rok salai comment rok khlai di. Ar dati dati khe live o phaina bagwi ang koio jotono no. Kisa dati phaibai di. Chumui twi tai waisa Jisu phai phro, nwng lamsogwi mannai de. Puitu o kwrak khe tong di. Oh, hello. Oh, pai phlai hambai takhuk nono phai phidi live o. Miya to nwng bai kok salai kha onek no, ar tini bo salainai. Kha khaio nwng mai rok cha khna hwnwi. Tamo rok bai mai rok cha khe kisa sagor sidi takhuk. Kok rok salai anw. Nwng bo miya samung rok khlai tongo hwnkhe ba. Aswk nwng bai kaham wngwi malai liya, kaham khe kok rok mane pai yaphang busung, yaphang simi busung jora tongwi malai liya. Nwng bo jora khaphiya wngkha ba. Phadi takhuk comment rok khailai hwnwi kok rok salai hwnwi phadi. Laidan ao hambai mukhai kok like nwng khlai rwkha. Nono tang hambai rwi rwbaiya takhuk. Nwng aswk khe support khlai tongo tini swk porjonto. O Khakchang Debbarma kwkwi nwng taisa duk chagadi. Are takhuk Khakchang Debbarma nwngno tamo sai tongma kwlai kha. Kok no pai phlai hambai yapharo nwng ani live o phaiman bagwi uanakha ang noni. Tam sai tongkha takhuk nwng uanakha ang noni. Tamno noni kisa SMS bujiri sagodi bwswk jora porikha sagodi nwng. Kwkwi ha ha ha. Oh my God. Mwnwiji mwnwiji nwng ano kwkwi no phano ang nono dara nungno gosiya do takhuk. Nwng bai ang kono porichoi kwrwi bujikha. Norok hai borok khe ang dara nungno gosiya kho. Bujikha da. Juhira ano comment khaidi takhuk. Nono pai phlai hambai yapharo. Ar nwng o comment hack rok khaima bagwi nwng ta joli di. Ar nwng kharok ta thwidi obo hai wngnai no. Ma tang khe. Wansugwi naidi, borok ar nini kami rogo nono borok nong para nong kamini borok nono mas phano kaham hwnwi kwrwi na. Kwkwi nwng tamo sako tamno tamni saka kwkwi nwng tamno sako tamno sako ang tamno saba tamno saka baram samaya da. Sako rok hinwi tongkha. Juhir ano khata bai je abo hai borok tongnai takhuk comment khlai di aro nini comment simi nasigwi tongo ang do. Kwkwi nwng tamo sako are takhuk comment khaina rwngya khe amai khe comment ta khai de. Bokhorok kharap kha o nini comment nugwi. Chumui o dara ani nini channel ni kisa bejaknai subscribe khaijak phano. Mane notification phai wng tongkha, nwng ani agini video rogo live o comment ta khaidi do. O ani video o ang tini kaisa gana sama tongo. Iyo jaga o comment khlai rwdi, ang nini comment no nugwi aro habwi ang nai tei nini channel o do. Olo na, olo khaidi ani live phaiwi tini no nai ang nini gana sama rok. Takhuk nwng khata bai nini gana samani ang khananai, obosai khananai ang nwng saka ang khananai. Dara ano nakar se di. Nakaro, ar Kaitorni nukhungni borok wngwi se nakarya borok kwrwi bujikha. Net slow khaio. Ani yang de takhuk Juhira Khakchang Debbarma chwng nakar bujikha. Ar chwng kebo borokno nakar thangkhe nakarya kwrwi. Chwng Kaitorni bwsa, Bible tei borok mukumnai borok. Chwng nakarya wngya bujikha. Nwng ano hamya phano sara, ang nini bagwi hamya uansukya. Nini bagwi mol brum kaham uansuknai. Abo Kaitorni nukhungo mwchangya bujikha. Live o. Norok bai enjoy khaiyana. Sanja jorani kokrok salaiya ta. Ang no je dara nini gan khna tabuk. O thik go khorang khna thik mani. Kok kwrwi takhuk. Nini yang network slow. O, ani kisa network slow khai do. Emni norok khorang kaham khe bujiya da. Kisa sanja jora khe net slow khaio. Tam sanai abo tabuk chini Jio to 5G ni bagwi kisa net slow khai tongo. Nini yang network slow. Tai biyang thanai je hinkhe tongoro di net manana o jaga o no. Acha Juhil anok nwng tamrok bai mai chakha kisa sagor sidi takhuk. Mairok tam bai chakha. Yo, Khakchang Debbarma, nwng ani live no comment khai di, nwngbo comment khlai di, like khlai rwdi. Abo wngnai no, but abo kunu ya, nwng ano joli phano ang nono joli ya do, ta joli di wngkha, nwng nakar sankha ang nono nakaro. Dara ang nono tamo hamya sakha ba, ang nono kwkwi kaisa se hino, dara nwng aswk bai da ano joli jak kha dara. Haya, haya, haya. Khakchang Debbarma, kono jolnani kok saya bujikha nwngbo. Tamo khe ang kono joliya do, kebo no joliya. Tamo khe comment hack rok khaimani kisa chaya kwlaiyo do. Abo borok bai borok nije nije comment hack ta khailai di. Borokno chikon khe ta uansuk di do. Karon borok bai borokno hamjak di. Abo hai se do, ang nono kono joliya. Karon nini chaya no se phunugwi rwo do, abo kono ya. By mistake ma sabo after on kharok ta twi lai di. Karon chwng jotono Kaitorni bwsa. Jisu saya de ba, nwng Christian da sagoro di. Jisu sao, chumui tei tei waisa phai phuru, nwngni poito kwrak da, nini poito o tong di, hai sao. O dara, ano subscribe le khaikya ba, tai kisa kosto khaiwi notification no on khaidi. Ao khlainai, khlainai takhuk notification ang on da khaijak amo saimanya pogwi tongkha do. Nokho notification phailiya, aboni bagwi ang saimanya tongkha do. Tamo di, nwng ani agini video o comment khlai rwdi do olo. Abo aro nugwi ang nini no khainai. Khakchang Debbarma, dara nwng ano hai hwn phano dara nwng buio ta hwndi. Wngma, atwi ya takhuk, chwng atwi bwkha sinriya do. Kaitorni mung lobjak thung, amen. Kaitorni mung lobjak thung, Kaitor kaham. Kaitorno manwi, Kaitorno chwng tini manwi chini bwkha tongthogo, chini kha tongthogo. Kisa like khlai lai di, takhuk tei bukhuk song comment khlai lai di. Norokno ani khapangni takhuk hwnwi ang gosio, norok tongwi sa ang tini. Ratan Debbarma, o, chini da Ratan Debbarma phaikha. Hallelujah. Hello, kubui langma. Ihi dara, o, kaham kok, ihi dara phaidi live o, mairok da sakha sakha di dara. Like khlai rwkha hambai dara. Nwngbo support khlai ya tini se jora. Khakchang Debbarma, ihi dara, o, kok kwrwi. Khakchang Debbarma, nwng kha ta thwidi, mane, aptirok wnglaio jora jora o. Tamo khe kono abo kono by mistake, karon Kaitorni nukhungo. Ratan Debbarma chakha, aw, aw, dara, tamwi rok bai chakha kisa sagoro sidi. Juhir Anok, ani oro khe phaikha nini notification. Aw, aw, takhuk kok kwrwi ang khlainai do. Notification ang sini rijak liya na, abo kono ya. But khlai rwnai nwng nai naidi tini notification manani. Ani agini video o thangwi nwng. Juhir Anok, ani kok kaham khe khna khe nwng ani kok khna di do kaham khe. Ani video o thangwi nwng ulogo comment khlai rwdi ta, o live paimani pore do, ta pokdi. Ang khlai rwnai. Dara nwng Christian hwnkhe taisa buchina nangmani. Are Khakchang Debbarma nwng tamo kok sama khlai khe kunu bujiliya. Ang Christian wngkha ang tei tamo bujinai mane ang bujinani Christian phano chwng o Bible ni kokno tabuk swk panjito chwng kunu buji maya kho, buji khe da kaham khe sawi maya kho. Chwng gosiya pura Bible wngmano. Abo jotono tabuk romdi pastor hoite nini father song hor jotono maya. Aswk Christian 100 bosor phano, 50 60 bosor phano kwcham di, bo Bible o tam, bo jaga tam swijak tong, bo sawi manya. Tok bahan, o, dara tan saka, tok bahan, kaham kok swngla dara, tok bahan hwnkhe teibo saksa. Ano bo support khai di. I ma, support khainai, nono tangwi khaijaknai, i Juhri Anok no support khailai di jotono, bini channel chikon kho, bono bo support khaina nango, norokni hamjakmung mana nango bo tabukno. Khakchang Debbarma, dara nwng ani jaga phaina, phainai la, ari nini jaga o ang tamni phainai, bo jaga phainai, thwilang lama o ang thangya do, ang kebo bai hingcha khaiya, ar kebo bai ang walaina bo thangya. Karon eko ang ma sapiro Juhir Anok no jotono support khailai di, bini channel o norok kaham kaham vlog video rok nugwi manano, ar video kaham kaham nugwi manano, jotono puila o no twi thopsa thopsa khe se twi kwbang wngo. Kebo hotat chakhe twi kwbangma wngwi thumsa wngya. Jotono twi thopsa thopsa baino kotor wngo. Kebo hothat sa kuchugo kai thangya, hai diba? O jora o bono support bo khaina nanglainai. Uma dara khakchang bo ba nono mungsa hwnya bile. Ehe, takhuk abo nwng bujiya do, johi ano bo ano personal letter ano kisa misa comment hack khaiba hai wngjak ang. Aboni bagwi se do, live o to hwnya, personal babe ta. Abo kunu ya, but abo by mistake wngkha, chini Khakchang Debbarma ang kunu joliya do, Khakchang Debbarma hambai se yaphara. Pai phlaiya hambai. Khakchang Debbarma mairok chakha sagoro sidi. Tamo mui rok mai sakha Khakchang Debbarma. Ang bo buino support khaio. Support khailaina nangnai chwng do. Johori ano takhuk chwng buino support khailaina nangnai. Jotono no support khailaina nangnai. Khoroksa bai khoroksa support khaina nangnai. Chwng jotono Tiprasa hai diba? Aboni bagwi jotono chwng ma khailainai support naiwi no. Dara ang se nono joliya, dara nwng ano hamya uansuk phano ang nono hamjago. Yes, kok abo Khakchang Debbarmani kok. Kok kwrwi abo pogwi thanglai sinai chwng. Abo by mistake jat ani phano mistake wngwi mano, nini phano mistake wngwi mano do. Khakchang Debbarma like rikha dara, o rwdi, tabuk jora tei duijono nukho, nukha, nukha, nwng like rikha, hambai takhukno, karon chwng Kaitorni bwsa jotono, Kaitorni borok wngwi, tabuk Hindu phano wngdi, Muslim phano wngdi, jotono Kaitorni bwsa, but chwng onyo lamao chwng himwi mano, kointo chwng khoroksani, aswk mwtai tongmani bisingo khoroksa le o hano swnamnai tongo, he diba? Aboni bagwi chwng bono sinina nangnai, he da? Tabuk norokno kaisa gan rwchabwi khna rwo ang. O gan ni twi norok kisa bujidi. Like rikha dara, pai phlai hambai, nukha Khakchang Debbarma. Nakarma sano nono dara, Khakchang dara Joel ni bagwi. Nangya abo, Joel ano chwng abo by mistake, abo kunu ya, kunu jolimani kwrwi, abo kunu ya, atwi rokno ta kotor ta uansuk laidi, but Khakchang Debbarma bo jora tong sini nakar sanlai khe chwng, abo kunu ya do, abo hai rok kunu ya, jora jora ma wnglainai no. Abo kunu ya do, Joel ano nwng hamya ta uansuk laidi. Sumui twi tei waisa Jisu phai phro. Johori ano nwng ani khorang khnai tongkhe, nwng ano kisa comment khai godi. Ang norok jotono oro je khnai tongnai rok gan rwchapnai nokni bagwi kisa khna di. Khakchang Debbarma sapikwa, nwng Kaitorni bwsa hinkhe ang bo Kaitorni bwsano. Hai phano dara nono kebo bui kwkwi hinkhe nwng sakno tamo uansuk. Abo kaham, tangwi kaham yangnai, tamni uansuk yangnai, kaham kok, bo ano kwkwi nukha, but ang bono pai phlai hambai yaphuru. Karon halok to tonglaina nangnai kaisa kaisa he da. O, da Dipu phaikha, da Dipu nwng ani live o phaiya barok kaila, nwng ani channel o phaiya barok dara, nono pai phlai hambai. Nini channel to kotor wngwi thangkha, but nini video rok to nwng to khlai tongo kaham khe. Like done, dara nono pai phlai hambai. Johir ano tam saka wngkha, bono pok di dara Khakchang. Ang to pogwi thangkha Johir ano, but bo se o kokno twi rwksawi taisa sai tong phiro, ang to bono pogwi thangkha, bar bar a kokno pok di, a kokno pok di, bo to sai tongo. Sadi tamo khai tong Khakchang Debbarma, tamo mui rok songkha, norok jotono sagor di tamo mui mai chalai khe kisa sadi. Ang khe to wak bahan songo ani nogo mangso, abo bai chai paikha tabuk jora twi. Hi dara. O, mairok chaya khna Khakchang Debbarma. Kaisa ang nokni bagwi kaisa gan rwchapnai hinwi uansugwi le tong do. Tabuk rwchapnai. Kisisa tangni tangtham rwchapwi khna rwmano. Norok je o Christian wngkha ba, norok o kokno bujidi do. Ang bo pokjak no, pok di, a kokno di. Onyo kok, onyo kok salainai. Tinjon live o tongo, kisa comment khlai di, please. Khoroksa sabo wngkha, abo to da Dipu nungnai, ang sai mano ani dara Dipu. Comment khlai di, nai ta tong di. Entertainment kok se sadi mwnai nai joto bo. Entertainment kok salaina nango se. Kaisa ang nongno tabuk kaisa gan rwchapnai do. Norokni comment poriya, porijakya hwnkhe nakadi do, ang nong comment no reply rwnai tabukno. Ang o gan rwchabwi pai do. Dara sakno hamjaktwi buino bo hamjak di dara. Bahai tong? I kaham no tongo dara, kisa khna di ang gan rwchapma rok do. Ang nong comment reply riya phano wngwi mano do, tongo de. O gan pai ang nong comment reply nai, nor comment khai tong di do dara. Oro joto nai tongnai ani adong rok rok, norok comment reply riya hinwi ta joli di. Gan rwchap twi kisa ang rwchabwi nai ne. Karon Kaitorni lobma rok, Kaitorni rwchapmung rwchap khe phan mano kaisa. Aboni bagwi ang rwchap sinai do. Chumui twi tai waisa Jisu phai phro, nwng lamsogwi mannai de. Bini thani nwng kepleya tei poito o kwrak khe tong di. Chumui twi tai waisa Jisu phai phro, nwng lamsogwi mannai de. Bini thani nwng kepleya tei poito o kwrak khe tong di. Hai, tamo comment khaibai liya norok? Tamo biyang thangbai kha? Ang gan rwchabo hwnwi je jolijak kha kisa sakoro di. O gan norok, obo gan phano obo onek nangmani kok do. Chumui twi Jisu tei waisa phai phuru se norok uansugwi nai je. Obo bobo hai. Chumui twi, chumui twi tei waisa Jisu phai phuru nwng lamsogwi manai de hwnwi nai di. Bo bahai khe oro o gan no uansugwi swikha. Norok kisa o gan no kisa buji thai kalaio. Bini thani nwng kepleya twi poito o kwrak khe tong di hwnwi swi nai nai goro di. Obo bwswk kubui kothoma. Je chini Christian ni takhuk tai bukhuk chwng simi se bujinai obo. Ar Hindu ni takhuk tai bukhuk chwng bo buji mano. Karon bisas khe obo swikha. O gan onek mane ang nangjak kha. Tusan Debbarma dara Kaitor phaina swkang borokno chaitokgwi nainai. Au, pai phlai hambai chaitok de Tusan Debbarma. Obo kubui kok tabuk potri pot wngwi tongo chini o swngcharo. Tini walai toklai wngwi tongo, dophai dopha nangwi tonglaio. Tini chini Christian girja nok swbaijagwi tongo. Potri pot wngnai o swngcharo wngwi bo ar onek kisu wngnai Jisu phaina phuru mane Phola Kwthar mai oi Phola Kwthar mano hwnwi tabuk obo hai khe rok, tabuk obo hai khe rok mane onek jaga o phai tongya diba? Omo hai rok wngwi tongo. O swngcharo tangwi Jisu o tabuk bupra khani mol ya diba? O molo Jisu phainai. Tang khe nwng siwi tong, poito kwrak khe tong. Jisu sikok hai khe phainai hwnwi saya diba? Abo chwng sina nangnai. Dara khakchang chini Bible o ahai swijak tongo, sakno twi buino hamjak di. Yes, Johir Anok, abo belai kubui kok. Abo tongo, abo bwswng chapter o swngkha ang pogwi tongkha do. Ang so dara, ang so, ang so dara, ang kun buji maliya Tusan do, kisa taisa comment khaidi kang khe. Abo saimani, abo simiya nono bui hamya sanai. Yes, kok, abo kun kok ya, abo kun joli ya do. Karon Bible chwng Khristian ni borok hwnkhe, mane buino babaisa thapra rwkhe nwng tei babaisa phaising tei thapra rwna nangnai. O kok kubui kok do. Tusan ar Kaitorni borok wngwi chwng sadokjaknai, chwng poiter pot sajaknai, abo bai kha ta bai di, chwng Kaitorno se poito kwrak khailaina nangnai chini. Ang nokno kaisa Bible khna rwmani poriwi. Johonni, Johon chapter kothoma kaham Johonni naigana bwswk nano. Di. Jisu phaina phuru chwng phai phaikha. Kothoma kaham Johon bwchapna ono tongmani ang, ang kisa kharwano. Norok kisa bwkharwi khanadi abono. Wngkha ang sanai, kothoma kaham Johon bwchapni chapter number 14, verse number 1 ni simi porinai do. Koksi number 1, verse number 1, chapter number 14 tongo di. Tam saka swkang naigana chini Tusan takhuk. Hinkhe dara nwng ano tamo aswk jolijak sa kwrwi hwnma ba, nwng ba ano dara se hwnna nang bwla sa. Kok kwrwi, are abo tamo bo, abo kaisa hello. Nwng tabuk ano kwkwi nukha ang nono dara nugwi mano. Tabuk nwng ano dara nukha ang nono kwkwi nugwi mano. Abo kunu ya, abo kunu ya. Ari bai nwng abo bujiya khe nwng thangwi mano o live ni, abo kunu bepar ya do. Ang kaisa oro sanai, elembak rw sanai do, norok kaham khe khna di. Jisu hai hwnwi saka, "Norok ta wana di, Kaitorno poito khlai di, ano bo poito khlai di." Oro tamsa Jisu hai hwnwi saka, "Norok ta wana di, Kaitorno poito khlai di, ano bo poito khlai di." Hwnkhe yang tongo, chapter number 2 o tongo, "Aphani nogo tongthai kwbangma tongo, ang norokni bagwi tongthai swnam sokna thango, wngya khe norokno ang o kok saglak khamu." Tangwi Jisu bini nukhungo, bini nogo tongthai swnamna thangya khe bo chwngno chini bagwi, chwngno toninani bagwi bo swnamya khe chwngno o kokno saglak khamu. Bini nukhungo, bini langmao, bini tabuk tamo sanai bini nogo tongthai kwbangma tongo. Chini bagwi bo already swnamjak, already chini pholano khakchangma bo chwng thwimani pore, chwng o swngcharno yakarwi thangmani pore, chwng bini nukhungo, bini langmao sogwinai. Bui chwngno naisler khe buino hamjakma ma rwnai, abo bo swijak tongo. Yes, kok bebak tongo, elembak bebak tongo do. Dara ang le nono Christian hwnwi se bwkha torwi kok sao. Takhuk, nwng a kokno bai di, ang nono saka, nwng niji se Bible ni kok sajwkno saka, nwng Christian hwnkhe joli thai gari hwnmani, a kokno pok di hwnmani nwng tangwi pogwi maya, abo kisa sadi. Nwng Kaitorno manjak hwnkhe nwng obosa ang nono uansugo, nwng Kaitorno manjak ya khuna, Kaitorno manjak borok jephuru phano obo hai wngnani ang uansukya. Nwng mane chwngno hano, ang buji manliya, Johori ano tam saka nwng. Nwng mane, nwng mani chwngno hano. Ang buji manliya, Johori ano kaisa kaham comment kisa kaham khe khai phigodi, taisa repeat khaidi. Tusan, nwng, ang uansugo nwng Kaitorno manjak ya na, Kaitorno manjak borok omo hai wngwi manya do. Comment kisa kaham khe khlaidi ta. Chumui twi taisa Jisu phaiphru. Swmai kwtalni Johon bwchamni Tusan, nini to Kaitorno manjak hwnkhe nono kok sanai. Swmai kwtal Johon bwchapni chapter number 14, verse number 1 ni simi pori naidi, nwng saimanai do o kokno. Nwng kaham khe pori naidi, nwng Kaitorno manjak hwnkhe nono paiphlaiya hambai. Nwng kaisa kaham khe Bible pori gari di, Kaitorni langmano sidi. Ihing dara ang pokjak dara. Hingke nwng tangwi a kokno bar bar repeat khai sadi. A kokno bar bar repeat ta khaidi. Kaitorno manjak borok rok jephuru phano a kokno bar bar repeat khaiya, bujikha? Ang to nono saino tongo, a kokno pokdi, pokdi, 100 bosor sakana. Ar chini Johir Anuk bo khanajak. A kokno pokdi, pokdi hwnmani bo niji se nono sai tongo. Bo se nono ma sai sio nwng a kokno pokdi hwnwi. Hai do ba? Live o dati khe phaibai de, takhuk tei bukhuk song, tai share rok khailai di norok je tongnai rok oro. Chini dati photo thangwi paikha, kisa sa se nai thang si bo. Chumui twi. Current thangwi paikha. Ani yango. Hor jorani current thangkha ta. Comment khailai di. Nokni comment important. Thabai, thabai. Current thangja ador mudor tongphaniya. Thabai. Comment khailai di kisa dati khe. Ang phaina swkang swngchar uru muru wngnai swijak tongo. Ari bebak tongo, bebak tongo, bebak tongo. Bujikha da Johori ano bebak no tongo, eno bago joto swijak. Network slow. Kisa network slow khai tongmani. Phunukgo. Nakar sano mwkhang phunukmayani. Nakar sano mwkhang phunukmayani. Ani khe charge se kwrwi kha. Hai, nang charge kwrwi kha jajak khe ano. Dara nwng biyangni, dara nwng tamo khai? Ang yang Takarjala side ni do. Takarjala side ni. Ang kunu khaiya. But kisa misa samung rok khlaijago. Tamo wngkha dara? Tamo wng bani yango network problem da khai? Kisa sagoro de. Juhera no. Khorang da khna kha hwnkhe. Current thangjak bla ei phaikha. Phaiphikha current khe. Tung phlamani mar hai tamo? Tamo khani network problem de kisa sadi. Nini 16% se charge tong se hai je no. Joto kunu khaina kwrwi kha, charge rok rwdi ta hwnkhe ba, charge rok kwrwi hwnkhe ba. Tai tamo saisinai le hai de ba. Jobordosto narwgwi manglak nono. Charge rok kwrwi hwnkhe to kunu khaina kwrwi hai da. Kaham no. Oh, ang bani yang network problem da khai tong hwnwi se. Dara nwng ba Kanchanmala hwnwi se sabla, sabla. Kanchanmala no, but yang Takarjala gana ni kwlai tongo tei kha do. Kanchanmala bazar tongo chini gana o. Buji kha Tusan Debbarma. Bazar thang phaio hwnwi. Bazar thang phaikha. O kisa mangso rok paina hwnmani. Bazar hati rok khlaimani kisisa. Sikla jora phano bazar hati ma khlai lai bwla hai da. Chumui tei Tusan Debbarma, nwng to Christian hwnkhe nwng bo mothani wngkha kisa sagoro sidi. Juhiri ano comment khlai ja takhuk. Nini nwng mothani bumung tamo sagoro sidi. Kami rok boro nini kisa sadi. O dara kisa charge rwgana. Aw do Juhiri ano do akong kok kwrwi. Nini yang bo charge kwrwi hwnwi ba charge rok rwdi do kok kwrwi. Hai dara Takarjala gana. O, Takarjala tam para rok kwlai kisa sagoro sidi. Tam para rok kwlai kisa sagoro sidi do. Ang se Takarjala ni. Takarjala to Takarjala para mung sari ta. Chumui twi tai waisa Jisu phai phu. Tusan Debbarma, Takarjala tam para sari. 30 minute wngwi thangkha. Paran mung se sadi. Paran mung se sadi. Takarjala bai eri. Parani mung rok sadi. WhatsApp group. Chumui twi tei waisa Jisu phai phu. Nwng lamsogwi manai de. Tusan Debbarma, nini kamini mung to tongnai. Tusan Debbarma, nini kamini mung to tongnai belai, belai, Takarjala phano. Gabordi hasing da dara ne. Dara ani nok bai nini nok salo. Achi nini kami biyang sagola nwng nini para kaham khe sagoro chini do. Video Juhir Anok video edit khai man. charge rwjakya kho. Kok kwrwi juhir ano nono ang jabardast khaigwlak. Gabur di phaising dara. Nwng. Ang gabur di phaising ya. Jini para sagari sidi. Takarjala se ang. Dara ani nok bai nini nok chalo. Aw, chalo, chama to chalani o. Hai phano para mung to tongmole nini. Para mung sama bai tini thwiglak na. Ang Takarjala Bisramganj thangmani lama. O, ayang iyo de, ayang Mohoram Duhoram thangma lama ya de ba? Bisramganj yang Guragati teibo thangmano. Bujikha. Mohoram Duhoram ni. Mohoram thangma lama ta. Bujikha, bujikha takhuk. Ayang o ta lai phaiya da swkango bihik bwsai. Yang phaising ta. Takarjala bai 2 kilometer. Bujikha. 2 kilometer hwnkhe to o abo sanai. Tamo sano Kandram da ha, Kandram ya no namo. Dara, thik saka. Abo bujikha Moharam thangma lama no nung namo. Iya, sma ang nung, ang nini kami bumung saka ang mankha, ang sai mankha. Ang manwi se tongta, ang pogwi tongkha do. Tamo sangkha mo, biyang lama sangkha ba bo. Ang para bumo. Kaising khorok tira sini kana. Kaising khorogo thangjak ang do. Hwnkhe, ang tei tam tam din para rok tongo do, ang pogwi se tongkha ta. Pogwi tongbai khe, agi thangma ba 2018 rogo se berai mani ayang rogo, dara. Kaising khorogo ang thangjak. 2011 rogo ang ayang thangkha. Ayang kisa terang kahini rok wngkha agi ani. Ani love story rok tongo, ayang rogo. Tei khoroksa sabo phaikha comment khlai gori di do. Jeskhe phano comment khlai di, tei khoroksa sabo phaikha. Khna kha ang thangjak ya. O, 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 thangjak kho tano nwng kaising khorogo. O, kok kwrwi. Moharam Duhoram rogo thangkha. Ang tei onek bar no ang Bisramganj rogo thangkha. Thangjak no, ang rogo. Comment no khailai di, comment khailai ta tongni. Kisa live no share khailai di. Ang 17 year wngnai 28 August phaikhe. Oh my oh. Tabuk se 17 year kho nwng takhuk, wngma abo se nono kwkhai nugwi khika. Gana o songsi kwrwi khe bwla nwng ba. Oh my oh, saila kwrwi khe nono do. Abono kebna kebna ta torjak lai di. Ba takhuk hwnwi nung de ba, bondo hwnwi nung de, abo kunu kok kwrwi. Abo bai khe chwng se chaui se thangkha, chalwi se thangkha. O, o, ayang Moharam Duhoram bai khe chalwi thangkha ta na. Dara, ha, ha, ha. Tamo mwnwi di, mwnwi jaknai kok saya do. Ar mwnwi jama nangnai, jora jora o. Dara, kok kwrwi. Mwnwi lai jama nango, he da. Hamdi no chinta khlai tongma bo wngya bwla na. Dara, ang haino se sao. Are takhuk, sadi kok kwrwi, nwng bakpar sakha bakpar nungnai. Kubui sakha kubui nungnai do. Kok kwrwi. Ang bujiwo nwng Takarjala area ni no. Takarjala area phaising ni no na. Tebo Sipaijala district ni kwlai tongkha na. Chengra se sao dara. Haino kwkwi hwnwi. Are nwng o kwkwi hwnmano tei tak sidi. Tei khoroksa live o sabo phaikhe kisa sagra sidi. Tusan bai. Nwng a kok rok pogwi thanglai sidi. Abo pogwi ya khe jwngjal phai mano live o do. Abo ya dara ang kubui no sao. Ao nwng kubui sakha to kubui nwngnai Tusan abo kunu bepar ya do. Kubui sakha kubui wngnai, chengra sakha chengra wng uansuknai ta ang bo. He da. Akon to san tamo rok bai mai rok chakha kisa sabar se ta. Ang pokjak, hwnkhe tangwi sa hwno na kono baba. Bar khaijak akon. Sabar di. Tamo rok bai mai chakha nang akon se sari tamo. Tini to ang salo live o phaijak liya. Sanja jora o live o phaijak sio, tabuk horo. Kisa sela o nai. Haino tongnani, video rok bo nai tongnani sela jakha. Haise live o phaio. Kisa entertainment le hwnwi. Kok rok salai nai. Mwnwi kothok mwnwi lai hwnwi. Ang saliya, ang saliya dara. Ang saliya dara da ma khlai khe sagor sidi. Kisa comment kisa kaham khe khaidi do. Takhuk Tusan, nini comment buchinani dugo do. Tamono nwng ang saliya, ang saya lo, ang saya lo, ang saya lo. Ang kunu buji maliya do nini comment no, ang saya lo dara. Acha nwng bwswk jora rok pori khe kisa sagor sidi. Sumui twi tangmai sa Jisu phai phuru. Hakhe yang uansugo, nwng aswk pori se na hinwi. Kok kwrwi. Abo jotono pori se no. Sagoro bai de comment rok khailai di. Ao bujibo nwng aswk pori jaya na, boro lekha rok kwrwi na. Haini bagwi kisa comment no hai wngo. Kopal hamya. Ao sani le kopal o kaham tong ba. He da. Bujibo takhuk. Ma pha, ma phano nwng dos rwo, chwng borok mui se pori yakar khe, hwnkhe chini buma bupha rang kwrwi bagwi chwng pori manliya rok hinwi. Bujibo abo ani khunju gana no tongo. Rang kwrwi porinani, ei, bujikha takhuk nini, nwng sanai ang bujio. Manani rang nangya do, teli jora tei rang nangya. Kuno rang puisa nangya. Bujio. Dara tamo khainai. Tamo khainai, hwnkhe ba alok rok kugui phalta tamsa. Tamo khainai hwnkhe ba, ang bo tai tamo sai kha. Nine si dara, o kok kwrwi, kaham kok si. Ao, nine jora rok pornani kuno rang da nang ba. Abo nang nono sakalo nwng tamo khainai hwnkhe ang nono sekga. Muini rok thangwi hajira rok khlai di, samung rok khlai di, rang rok khati di, nwng bai ekjon no kaijaknai, he da. Thik saka dara, yes. Nangjak khna da, aro chwng sengara phai rok kubui kok no sabo, dara. Rubber rok ra di, samung khlai di, hakhe se rang puisa phainani bwla he da. Abo kunu bepar ya. Kubui kok no. Kubui kok no sata swng ba. Tabuk sana thakhe nini dara no ma hinwi nai. Nini dara song bo phuru bo chengara sama tong ba. Nwng channel ni bumung nai kisa kok sala kubui langma. Kubui langma hwnkhe tamo sajaman kubui o tongo. Kubui langma, langma hwnkhe langma tongsano kubui kokno saui thangnai. Hwnkhe YouTube hwnkhe tangwi rwkha kubui langma, YouTube o ang kok sanai, YouTube tei ang buino phwrwngnai. Hwnkhe ba YouTube no hwnwi, YouTube no hwnwi ang mung phari rwkha tei to. Busugo khe YouTube hinwi rwkha, yang bwskango kubui langma. Jephuru phano kubui no kok sai thangnai, je ani langma tongsa kubui kokno saui thangnai. A kok sama se do ani channel bo haikhe swi rwkha ta khulugwi. Haino dara. Yes, kubui kok. Abo jotono saimano do. Phiya dara nwng ano kwkwi hwna nangmani. Are, nwng ano dara nukphano ang nono kwkwi nukmano abo ya, ang nono takhuk hinwi nungo. Ar nwng ani sai onek kuchuk wngwi mano, kintu ang nono haiphano takhuk nungnai. Ar nwng ani parani, ani kamini, hwnkhe ang nono kwkwi phano nungwi mwchango. Mwnai phano hwndi dara. Mwnai nungnani, takhuk nungnani abo a eng no, kok kwrwi mwnai bo nungnai, takhuk nungnani abo kunu bebak ya. He da mwnai, do kok kwrwi mwnai no nung swngmano, nwng ba mwnai nungna hwnjago hwnkhe ba. Hai da mana. Nwng tinta chengna nwngnai kisa mwnwi kothok tongnai ang bujio. I dara. I amtwi rok kunu bepar ya. Ang bo mwnai phano wngwi mano, takhuk phano wngwi mano, hai da. Amtwi rokno aswk kunu chinta khlaina nangya. Aborokno aswk chinta khlai ba kharap wngnani abo kunu kotor kok ya, hai da na. Khakchang se nini khakchang nini duita ID tongkha na, Khakchang Debbarma rok hinwi swijak tongo ta na. Duita tinta ID khulukjak nini na, bujikha. Abo khe nini main channel ta, main ID. Tam saphikha dara nwng kaijak ya kho da. Umayo, tabuk kaijak ya kho. Kaijaknai, jora phaikhe kaijaknai ta. Ani muchung twi abo, kaijakni muchung twi swngnai. Dara, au, nini channel tongnai no, pai ta. Kaijakni muchung twi, abo ang naima twi ya, ang nai, ani naima twi abo ang wngwi maya kho. Ar Kaitor, je borok bai Kaitor chongjak hwnkha, borok no tongnai ani bagwi. Khatijak tongkha tabuk. Kaitor je chongmani sabo ani naithokjakmani ang choice khaima bai ya. Hai da na. Kaitor se rwnai omo ano ang riya. Ang naiya hai da. Dara ang nono puila kwrwi thangkha. Dara ang nono puila kirwi thangkha, kirwi thangkha. Ta kiridi, mwnai, ano kirinani kono kotor kok ya. Nwngbo borok, angbo borok, keno keno ta kiri laidi. Tamo khe kaham jukti se salainani chwng bujikha. Dara ang le chwrai siko. Au, salo kotor goi sikha bo tabuk. He da. Kemna kemna okra kotor koso hinwi gosinani kok kwrwi. Chumui twi tei waisa Jisu phai phro. Kotor hinwi ta gosilaidi, jephuru phano chwrai gosidi jephuru phano. I dara, abo to san. Nokni achai songrok koijana rok tong. Ani live o tangai jani bui phaibai sawi manya. Tai khoroksa samani nai tongkha. Tamo khe o khoroksa je nai tongnai ang kisa sini tongkha. Sabo nai, sabo naiya. Love song in the mana. Anti tiya de boroma ang sudara. Nwng yang yang bai ano comment khai tongkha na, bujikha, bujikha. Oh, nini ID kwbangma to na. Kok kwrwi ni ang bai paya san kwrwi tongdi do. Anti ya de boroma. Nwng ano like khlai rwdi, omo bai bo. Anti tiya de boroma. Ang bo sai mano dara. Like khlai rwdi, o ID bai bo. Dara. Like nango. Ang nini bagwi like khlai rwdi, omo bai bo. Rikha dara. Nukya kho, saya, saya kho. Rikha dara. Ni rwdi. Tai khoroksa sabo nai tong, aborok nai sino kaham khe. Tang bo comment khai rwgya wngwi tongo. Abo ani nok sonok ani borok nungnai, ang buji tongkha. Bo onyo phatani borok wngwi le bo ano comment khaiya wngya do, ang sino. Haini se bo ano comment khaiya wngwi tongo. But ani khorang simi khlai tongo bo. Ang kaham khe si tongo, bo ani khorang khanai mwnwi tongo. Anti tiya de borma. Like khlai rwdi, comment khlai di, nwng ani live no paya sono nai di, tai bisiliya, tai 12-13 minute ni pore nang ani live no mwthagwi rwnai, 1 ghonta kanai, aphuru khe sagra sidi. Anti tiya de borma, Tusan de borma, nwng biyang kwma kha, comment khai di. Sabo jani wngkha dara. Ao, abo to sabo wngkha bo comment khaiya nai simi mwnwi tongo ani khorangno. Ang sio. Bo sabo sabo ya abo kaham khe sio do. A nai tongnai. Ni a nai tongnai to sabo wngkha amo ang kaham khe sini tongo. Dara ang like rijak nukya bwla. Chaijana to chaijana no chaita like tongo. Aswk no ko o ID bai nwng like riya khna. Kha khai nwng omo bai like riya khna takhuk. Live o khe phano phaiya kwrwi ani live o. Dara ang like ri phano like se kaiya. O, wngo abo jotoni nwngo kunu phano abo kubui se dara, kubui no. Wngo ani niji baba hai wngo. Ang buino Tong phalamani mar tabuk current no kwrwi khe bejal. Aditya Debbarma comment khlai di do. Ani live no paya sana nai tongdi na. Hai da, entertainment khe tonglainai se. Buini LB ang comment khlaimani nwng nukha na thaching dara. Ratoni da nukjak nukha. Nwng ano mwnwi ya da ba, mwnwi phunuk ya da ba. Ano mwnwi mani nukjak no. Oh, ani bai Elina. Bai swngna bwla abo, bai Elina swngna la nai tongo, comment khaiya. Hai mwnai. Bai nwng phaikha hai da. Aswk dini pore nwng ani LB o phai tongo. Pass like done. Hambai bai. Bai pa. Bini mwnai ya khe sabo khaile nukya da. Tabuk khe ani LB nukya da. Hello hwnwi kisa LB rok khlaimani bai. Tamo khe ba ko haini kok salaiya hwnwi. Karon LB rogo kisa kisa phai hwnwi tongmani ta. Sagor bai bo sakha. Aditya Debbarma, Sagor je nwng bo, nwng to mai sakha man chaya. First time, bai nwng ani LB o first time nung nai. Ang bo sibo, nono nukya kho bang. Bai tamai mai sakha Sagor di do. Nwng ani live no paya song mana ni bai do. Tai 10-15 minutes tong so live no mwthang mani ang. Tini puila nugo nini LB. Ah bai. O swkang simi khlaikha, tini ya first time ya live khlaimani. Dui tin char bar khai khlaikha do. Ekheno nwng nukya khna to bai. Chakha bai. O, tam chakha bai, hwnwi sakha. Hei, Aditya Debbarma tam chakha bai, hwnwi sakha, bujiliya. Bai no se sakha. Kha kolok bai, nwng khe chakha da? I bai ang chakha, ko wak bahan songo tini. Ang no bazar thang phaimani bwla. Hwnkhe ba chakha, thaisingo no chawi paino kisa LB rok khlai tongo ta. I dara. Aditya Debbarma bo mai chakha hai da. Nwng kisa saya hwnkhe bai Aditya, nwng mai chakha rok ni saya hwnkhe ba no. Ting mentions and her for review. Dara nono mwnai hwnkhe nini LB puila. Tam sa dara. Kono saya ang nono do. Aditya nono kono saya. Kha bai, kha bai, ai re bai ya. I bai haino. Live o ang aswk kwrwngwi maya wng tongkha bwla do. Aboni bagwi se. Bai no ani khorang kaham khe khwnai tong. Abo ya da. Tamno abo ya. Khorang kaham khe khwnalai tongo kisa sagoro sidi. Bai nwng. Bai ang bolo ri rwkha nang kisa thangwi nai di. Kwtal o LB phaisa manai. Kwtal o LB phaisa manai. Ang buji manya ba kwtal o LB phainai hai da. Dara nwng bai Elina no Chini jak da. Chini jak no bo. Khwnao. Aw, ani khorang kisa ni network rok maya wngwi tongo. Oh, bai khwnao koita o LB phainai hai se na. Khwna ang 12ta rok tamwi mano, 11ta rok LB o phainai do bai. Ani khwna samung tong bwla, samung rok paisa ang LB o ma khlaio. Tangwi hinkhe chwng chwla rok khe norok bo sai mano, bairani samung rok ma khlaio. Norok bwrwi rok hinkhe to norokni samung rok no ma khlai kugo bisi. Khwna ang mane kam rok tongo, kam rok paiwi khlainai ta bai. Eko ang time rwnai 10ta ba 11ta ni kene kwcharo no ang khainai. Aboni bagwi se. Etitiya dara ani time kwrwi kha. Hai tangwi do naigoro twi tai bisiya. Tai 7 minute se takhuk. 7 minute just phone supungni do ano. Bai Elina biyang thangkha na, nwng to kwrwi khna. Ba kisa kisa khe mang phai thanglaio. Ano khe support khaiya. Ang thangkha dara ba tangwi haya tetiya bro wngkha sa. Bai Elina nono swngwi tongkha tetiya. Hai. Borok wngkha sa, tongo. O, ang biyang thangkha hinwi se baino ba. Kisa help khai di ya, comment karo tamo bai Elina. Bai nono swngwi tongkha tetiya tamo hwno, tamo sanai sadi khe nwng bono. Hai bono sidi tetiya no. Ang le bisi kok rok sana rwng thaya bwla, norok chajak ya wngwi tongkha na. Ani bagwi se norok sela jakha na. Nokno entertainment khai jani maya bwla. Boroni wngkha sa etetiya. Bo bini kamini para, bini kami se saya. Etetiya bo highway cha highway khe sawi tono buino. Takarjala area ni se bo ang saimani bono kaham khe. Bo biyang saini, biyang saini ya saimano. Bini para no bo saya buino. Ar bo kirijak na kisa misa. Pas ne attack rok khaijaknani abo bagwi se. Sabai gana hwnwi ang uansugo. Chini takhuk etetiya no. Ba sabo khai aswk kok sana rwngba phaijani ja mantwi sao ta. Ang bujibo bai. Haiphano ang khe aswk rwngya na hinwi uansugo ta. Tangwi hinkhe ani LB o bwi kwchama jora phai pai khe thangwi paio, thangwi paio hinkhe ba. O je chwng kwrwi da bai, ya je aki, mane chwng bai je tongnai, milik tongnai, je YouTube channel twi tongnai chwng bai baksa, borok le chwngno tam aswk dukhu nangkha ang, bai biba ma hwnkha, bai biba bikani dukhu nanglaikha. Borok mwisrok channel torwi thangkha hai se bwla hwnwi. Ekdino chwngno mane kaptwi kaptwi khe sawi views nanai rok, subscriber nanai rok se borok se chwngno dam rwliya. Hwnkhe chwng tamo se abo hai do bai, jephuru phano borok, abo hai do bai, jephuru phano borokno hamjakdi, borokno chubadi, borokno respect khlaina nango do. Koinda ang nukha onek borokno tongo do. Ang je borokni LB o hapang khe, borok ang comment ni reply rwo, ang je samano borok abono answer riya. Tangwi saiya man. Nwng bujila, nwng bo khaijak khna abo hai borok rok bai, abo hai tongo bai do. Abo borok bai je sano, man bai, abo hai tongo bai do. Abo borok bai je sano, mane yakung yakung ni bo khe views namani se, chini thani sikima se. Abo se, borok bai se, abo hai khe hamjak khaisina. Je torjak, torjak thung, abo bai abo kunu ya kha khamya. Nang khe kisa misa khe chwngbo bwkha o do bini channel thung views yang subscribe 3000 ni wngwi mano, 5000 wng mano koino bini views bwswk phai, bini bola video thangnai je 100, 150, 200 abo hai wngnai. Tangwi ang nono abono reason sajak waisa je live khainai borok. Live daily daily khaikhe nwng live mang khaima thangnai koito nini A like khaima jaga se nwng borok video rok khai upload khai rwkha hwnkhe a channel o jephuru phano abo jibono phano views bo phai glak a video o. Ang norok kubui kok sao do bai. Je torjaknai torjak thung. Abo kunu bepar ya do. Live khaimani chini bagwi chini channel bagwi kisa khoti tongo. Ang tangwi live khai abo ang nokno saui reason. Ang live khaimani karon omo hai se ang ani channel no aswk ang uansugwi manliya. Ani channel ang onek, onek kisu wngwi phaikha, onek kisu twiwi ang ani channel twiwi onek kisu wngjak, haiphano ang ani channel no ang kotor khlai tanani mano hinwi ang uansugwi manliya. Haini bagwi se ang jatri pot khai live rok khlai tongo ang bai. No je uansukha no ang viewers watch time abo haiya do. Ang ani live no ang ani channel no ang bujikha. Ani channel no ang kotor khainani abo ang uansugwi manliya. Haini bagwi se. Au, kok thwngno bai. Ang borokno agi waisa dari dari sajak. Obo live khailaimani abo chaya se hinwi samani borok ang kokno maniya ta. Ani vlog bo naina bisi kwrwi kha mwnai. Bai abo haino do je live khainai nwng kaisa content no twi se khaidi. YouTube o sai rwo, YouTube community guideline swijak. Kaisa content khe kaisa content no romwi khlaidi, onyo content ta dadi. Kaisa content no khaikhe nwng a content mang khlai thana nangnai. Hwnkhe ang khe uansuk ani channel o ang tamo khaikha, kaisa content simi liya, jatri pot content khlaikha, haini bagwi ang uansukha, ang strike bo kwlai thangkha ani channel o, haini bagwi se ani channel kisa onek sogwi kha, aboni bagwi se ang phung phung khlai rak liya, ang eko haino obo hai rok simi khai tong sio bai ko. Ani vlog naina bisi kwrwi kha mwnai. Tabuk phano channel kaham khai mano do. Abo nwng je content no romwi tongo, a content kaisa ma khainai, jatri pot views ni bagwi aswk ta khachikdi. Abo hai khe bai do, ang nukjak onek kisu abo hai borok rok tongo, je abo hai chwng kubui kok sakha ulta nono se hamya hwnai abo hai rok. Abo hai borok no onek nukha, haiphano ang kha khamya. Abo hai sanai borok satwng ani bagwi hamya. Jeswk phano sai tong thung bo. Kono ya kointo je live khainai rokni bong channel o thangwi naidi, bong borok video o views bwswk phai, a kok kubui kok sabai do. Kointo 2-3 hajar views phai mano do, yang subscriber le 10 hajar, 20 hajar wngmani bong subscriber, kointo ayang video o bwswk views phai hinkhe 1 hajar, 2 hajar, 3 hajar, highest phaikhe 5 hajar wngmani. Kointo kom mani no 1 hajar chwng bang video o. Nai nai abo sure. Aptwi no wngna. Chwng nai ya, chwng abo. Bai baby no bo joli jago. Bai baby no bo hamya sao. Comment khlaiwi. Ang joli kha. Tangwi YouTube khainai khaimai no bo joli laina nang ba. Ani kok kama hai se do bai. Bo tangwi joli jana na. Mane bai o Rina ta Rina baby no hwno bini to 25 hajar ni saka. Bai baby ni subscriber. Hinkhe bo bisas khe ta bai baby to sajak bo iPhone paijak, potro pot paijak nok swlamani a rang bai YouTube ni rang bai. Hinkhe Rina Tripura bisas khaiya. 25 hajar subscriber bai kono iPhone paimaya, kono nok tangwi maya do bai. 1 hajar subscriber bai no nwng gari paimano, nwng nok tangwi paimano, nok tangwi mano. Abo kunu ya subscriber kaisa tamo, subscriber bai kaisa rank se. Bo rank se abo kunu ya. Hinkhe views se nango main. 1 hajar o no nwng lakh kaisa rang aji mano YouTube o. Buji kha da? Nini views million phai tongkha hinkhe tangwi maya wngnai, obosoi mano. Nini subscriber 1 hajar phano wngthang, 2 hajar phano wngthang, abo kunu bepar ya. Subscriber no naisigwi ya, views se naisigwi. Kok kha abo se. Views se main, nwng rang manani hinkhe. Abo hai twi do, je YouTube khainai rok, atwi rok no YouTube khainai rok baksa baksa onek bujiya tongo. Ar jeswk phano wngya borok bujiya borokno. Irina Tripura direct face face phaiwi ani video khlaikha bo. Abo belai bini chaliya, ang bono abo ma sakha. Ang bo bai aphuru sino kok banglaio. Atwi no, kointo abo bini bujiman bul Rina Tripura ni. Ang uansukha bini channel bo, chwng jotono saimano, public jotono saimano, bo samno twi video khai bini vlog viral wng, bini video viral wng, abo jotono saimano. Agi bini views 1 hajar se phaiya, 1 hajar se phaiya, nai phano agi, agini video o thangwi rok. Koito 1 hajar se phaiya, 1 hajar phaiya, highest phaibo 1 hajar, 2 hajar se phaio. 2 hajar phano se phaiya agi bini views. Jephuru bo Kristino video twi khaikha, Aphuru bini phaikha 30,000, 40,000 views phaikha. Abo hai se nai nai di, tabuk thangwi nai di bai ang kok khainai bisas khai, tabuk thang nai di bini views bwswk phai, views 1000, 2000, 3000 kaisa video o. Abo hai wngnai. Poito Christianity video khaikhe bini 10,000, 20,000, 30,000 phaini bini views. Nai nai di thani proman tongo. Ang poito ang no kono doubt khai kono samaya do. Poito abo bo niji se hingsa. Aboni bagwi se abo bai ang nakar sano aswk nung sitwng ani life. Tei tamni hwnkhe tini belai no kwbang kok sajakha. Sak sak torjak baio. Ni bai abo ulogo kok salai sinai. Nakar di bai ang ani kok nono ang kaham khe buji rimaya phano wngwi mano. Aro nwng kisa misa le buji khna ang je samani abo hai ta bai do. Ang chini bukhukjwk rinani tei ang kono hamya le kok saliya. Ang bono kono hamya sana bo thangya. Bai aswkno do. Je khna rogo jora mankha malai laiya ne. Kaham kwrwng khe Kaitor naikhlai tongkha bai. Kaham kwrwng khe kwthang, kwthang tongkha malaiya ne khna rogo. Jora tongkha do. Acha bai aswk kok ta. Pai phlaiya bai bai no. Nwng ani live no paisa nai tongma bagwi.